Ren! Ren! Tingnan ko. Halika, tingnan ko, bongbong mo. Bala ka nga, kukunin na yung Arvin. Arvin, oh. Tingin ko, paano bongbong? Tingin, mami. Bongbong! Halika dito. Ate, halika. Anong ayaw? Ano ba yan? Wag yun! Oh, game. Dito ka, lumapit ka. Ayusin ni mami, halika. Ayusin ko. Ayan, tanga. Eka, tingin ko, ayusin ko to. Oh, tiga. Oh, bongbong to muna. Yan. Ayan, mali. Oh, game. Ito, oh. Bongbong. Mika. Ha? Mika. Doon! Diyan ka. Ayan, tanga. Ayusin mo. Yan, sira na. Yan o, lubog na naman o. Bongbong. Dali. Huwag mo sirain. Tuktok mo na. Bongbong.